Longtreberi mono ati blog ni bising khobjak Vishnu Deborma kamio tongnai khoroksa takhuk mung Sonjit Deborma bini bihik Robi Lakshmi Deborma busa khoroknani buma lai thangnai February 27 salmario mono bazarni benko thangna hnai nokni ongkhormani tabuk phano nogo kifili sokpayakho busai Sonjit Deborma busa khoroknani tui nukhungo kablaijak tei nukhungni borok koksil jaka moinamani khoroksa Somor Deborma bai salkisa sukang chasmai chawi manjakmani busai Sonjit Debormani yagono boni yagulono khari thangka hne saka nukhungni borok moinamani Somor Deborma bo bihik busa khibiwi tabuk nogo krei tei Robi Lakshmi Deborma bo nogo krei abon bagai lukurongni thani koijakha busai Sonjit Deborma jesa jaka phano Robi Lakshmi Deborma no nugui tongkhe kisa shahar jadi hnai phone number 70051711077 An kami ke Vishnu Deborma para mo bo PS ni andar mono no kalai habo nin chrai ro khorok busuka an charai khorong noi chala masa buri masa ngai ni buri je chala bai kaisa khari thango hunai bini kami ke borobo bin kami ke ko men nok gang ke ko bitir moina ma abo chala ni kunu chalai bihik busarok tor tong bini busajak masa tong sikla chachok cha no mana adeno ngai nang nini buri je ade ke khari thangmani hai ka ba kamai mani no tui nang kunu thana rogo affair ro khaijak da e pa lamia khaijak ang onek au ngone bud ni bagai jamila na bagai yang ni bagai ora balogoi thanga haipana ang mia khairika tam saka boro borok sawo naitok nai borok khainai ni sawo naitok nai sawo ngai nang tabuk je lukurong nai tongnai ro nang tam koina mo chungni ni buri no tiklainan bagai abana lukurong na ang jotono koyo nogui tong hangkan buri no kisa sairi jari kisa romoi tong di na jotono koyo nini mobile number rok skija sai di bojaga dong phaka ema malai ke kaina no sanane an mobile number gang ke 70051710777 angkai Bengaluru rogo thangnai hinai nini bukra juk sona phone ro khai saw mana obo bosu jerte kuboi an buri phone la khala khaja ko kisa angkana tana exact ni chala saw tamni saha baro ani sala sahamang gang ke angka tam kan tong ba tam ka tong ne phun khai ko gang ke tam bo an wa sala ani ngudira bini buai sawta no bin buai sawo angka tam bai nor phailiya da ni changmani hi phailiya sang 3-4 basa tong ka phailiya sang tau dili sawi jak sabai bo apro saisung da hincha saijing ya boro abo clear ke saya boro saba berita anong boro angkai Bengaluru nang soi da Bengaluru rogo thangkana hanai wansung nin brino an mote hinggang ke ang saimia Bengaluru da thangga oro thangga ang bo asuk chongi me ya boro thangga ang to boro thangga mo ang khub rutu kha mas malia an charai botau busa masa acharai kuso ang tongmalia bukha dino rutum tongmalia ang thangga dino no tongmalia ten dino no an charai na harma phagang bo saijum khala kani susuk tongjama sengga ka tabu nogo screen ka ang ka ang bo bukha khamo ya ang bo tongmalia ang an charai kuso thangina ka ang ka mangse ang an charai na naru tongmayan bagayang bukha belai kham ka ang bo asuk kaham ke bona ang tono je chanan musung ang chari tono bona je musung ang haikan tono bona nini buri rok tak tewi saro kifili phaina rok ke nang nana ongo lam sona rok nei ware wanchu habon ang bobai kok thaisaban sawe ang bobai kisaban malai na musung bin busabo kamang tong ama ni tilin kabai tong abon ang bo kisaban boma busana bai kisaban kok sawe abono kok sai na musung ang bai bo kok thaisaban ang sawe pan nanya musung ang bo ba ke tangui thangka kunu walaya suglaya ang bobai kisaban suwalai ma kereya joton para bese joton saiman an nokung bo hain asur ang cha khaisini nokung ko hama ka tongman bo ba ke thangu chona khibi oya ang sinya ni chau bin bu fa chauta asamande ba man bu fa sinya ni chau ngi bu sajama sama sa ang chami an ta sungdi ni hino ngi ta sa orang changmarok ta ni siniman kebang ma tongo jago ngi bong na sangka samande ba ma som nok bo man obono botam thoka sai tong obon nok ni sagata
Hingga ke nin olakang orang ni chairman orang ni ciman ke bang matang bang na joton hina baca ni hamna bare tam norok thokai sa bono abon bin nok angka achala bor thang ni sengka hingga kere mian simi mia dibon ni simi no kere ni sau achala kere ni sau 뭐 디는 탕만에 아마 그냥 선반이 몽반 디는 탕가다 samban di no samban ni sari gono 탕가다는 ni dibor ni simi no mane dibor ni sim borto dosa samay khara brito anong borok to ngangke borok tar mane borok ora bata ekta digi ni simi no borok mobile switch off 능또 선바로 다 앞으로 지라이네 어시 뭐 니니 브리션 카탕프로 능 찔라니 너가 탕만이시 뭐 디는 탕 aboni ten di no mongobare 다 뭐네 몽반 디너 그러니까 제 선반이 풍고노 고마장니 사나이게 무파사가 하이다 bupasau basawa hamka ang titugui phai thagung no ni saw angka basawa ang kisang ko thangnai rega ne rang hapka ko ni saw boi manabar check khai nai gana ni saw ta 뭐 자가 타난 탕 angko mono bo thangnai rega ne angka charai ni rang bo are charai ni document bo angko link khai nan ni bu na khai man abo khai nan ni thangota amtini sai thangota angka da basawa no datin phanyang ane robolok tongo punna khamna si datin phajing ni sai thang ba no cái nâng bài cái nini buri coi cho xong rồi thang mà bài cái gì cả bo khama ka an 10 ta diga ang pal khai paro 10 ta rồi cái tabu bao giờ rồi thang ra rồi này quan chu nâng pore ang bono pore ang tai sa kol khai bijak birthday kol khai jak ang bono kol khai mane bo thang ka ni sau boro thangka mane thang ka ble dai ni sau chinoron pail ma sa tongo bono sungman ang kol khai mane bo mobile telang liya bo thang pai ka ni nungko nana thang pai ka nungko bazar digi no bengo thang pai ka ni sau cái tapre hangkai erpore ang ebne taisa idea haitam jani hai bakhang methai bogo ta tam jani waisapuro ang bai ang waisapur bono ang choinda hayang jagai ang bono nai chumai nai mane kok samana ang bai manja khado manjak man pore hangke ang whatsapp nai mane o number nai mane somor debor ma hnai o number mano mana bumung mantas ang whatsapp nga bo chalabai ne kok sakan hana ang idea khaima ba mane bo bai ne thangka ni chong khatang 어 소모대보마 바이제 능 따북 제 소모대보마노 꼭 실세만 인게 살버스그럼 보이로가 보러 동만이 에바 바하게 능 살만까지 소모대보마 보면노 카르카나 하야케바 소모대보마 보면 능꼭 살아이 동만이로 바하게 살만까 apa apro nang mano borok bai erpore borok mungko kol khai man porang manjaman pore erpore borok taisa ang mai kutuk ja khadino kisa ang mai oba ke tangdi ni ang 동가디 살버스그럼 보여 소모대보마 바이 능꼭 사만 능메 만사가 보러 khali wai saman jabo 버스 마소까 카나 bisila balok yakho balok maka 가보니 야굴로 보러 chalabaino 꼭 살아이 동거 하이데 니네 아이디어 erpore kha kok saja ya kok samaka do ngangka borok da kok sang to saimi ya bo to mobile bo ya pharja ga ngangka nga borok da kok sa bo to saimi yang khoja ga da kok sa gang topo no apro ang aida khaye kaisa ang number maman tongo hospital adino an sali bana ni thango do thangmane adino sawbong ni khijmoro kore di ro kring tongka maisi ro bori jana kere ni saw no inge thana ga thani maisi ro rei di ni sakang no আবুক তামো কইনামু সুংজে নিনি বরি এদিকে কমাই থামানি ন অনেকজন তো বাইরে লগো চিনি টিপ্রাসার অনেক দল হাইকেবা টিপ্রাসার নাইকল নাই নি কাইসা গ্রুপ দङ বংনব বত সাবজে এখন বাইরেও থাংনাই নি বাইরেও থাঙি নুগজা খাকে বন রমবুই হাইকেবা নন সানান বাগে লগো নতাম কইনামু সুং au jotanon lokrona koinamu sungo tam khangke borok je jaga phan thangtong বাইরে ফান খারি থাংতং বা কারাও ফান গ্রামবাসী ফান তং বং টাকু বুখং ফান তং জারো নুংনাই রাউনা আং যতনন কয় जेम ने खाफान बन रमय किसा आनगो कुछ खाफान किसा काम नाय तामखां के आनसराय कामां आं बानि सिमालिया लेंमां सितं कामां सितं आं तामखे बखाति गेना हिनो आं बुफाफोरा सितिकी ngui tongrao nge busate bo kabo nga ang tebo bukhase geles thana nayo ang aba ke ngui tonga kosto bahut tonga yang kobor haimang singi matang su anga dini pura maisaya pura 3 din 4 din tonga ta pon maisai mi ang dehar mang sekele bu project tong su nini beri ni mungkai an beri ni mungkai roblok ki de borma ang nini mungkai an mungka sonjit de borma nini beri ni bu phani mungsai de man
an nin bukaran bukan bumula tam saimi asa kan aadhaar card rogo nini bumung da dijak an bumung na bini besai hisabai